Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib cov mloog mov thiab tshua sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib txog peb Hmoob kab li kev cai thaum yus yuav tau ib tug poj niam los yog ib tug nyab tshiab los txog ntawm taw rooj, yuav los lwm qaib li no na, lwm li no yog lwm tej kev phem kev tsis zoo. Ces kuv yuav coj nej los mus mloog cov laus lwm na. Tus lwm qaib ntawm no yog hu ua Xaiv Tub Vaj no na, nyob rau xeev Luam Phaj Npas. Tus yuav poj niam no yog Xauv Yob Vaj na. Tus no yog laus lawm tab sis lub neej kuj tsis kawg ces rov qab yuav niam tshiab na. Es nej sawv daws los mus mloog lawv lwm na. Qhov no yog kab li kev cai Hmoob tej niam tej txiv poj coj noj yawm coj ua qas txhiab ua qas puas coj ib txwm coj los na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg. Tsis hais yuav ib tug niam tshiab tshiab los yog yuav ib tug nyab tshiab tshiab, ces peb Hmoob kev cai los txog ntawm qhov rooj yeej yuav tsum los lwm li no mam li coj los mus hauv tsev. Kev lwm no yog lwm qhov phem qhov tsis zoo pov tseg na los mus.